Fotoin apa Jar? Sedih amat gua nggak ada foto ini. Udah gue nyalain ini kamera. Mana nih? Hei, mana nih? Wih, mantep ya. Kayak di gunung. Oh. Di mana ada malam terang, Jar? Terang masih ya. Amat. Gunung, gunung. Iya. Makanya mobil baru ya? Itu? Emang makanya ABB mobilnya? Tau gue dulu yang mobil biasa mobilnya kayak Kijang. Ya, ini kampung apa aja? Shit. Ya, videoin ini aja. Wajib. Di atas rumah aja. Di atas rumah. Keren juga. Ada tower sih, no. Ada tower.